Ti yi niŋ, tinim ni wali n-yi yili ŋɔ Naawuni zuɣu ka yɛli bili ka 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 yɛtɔɣa bihi n-yɛn paagi a. Di zuɣu a yi ku zaŋ idea shɛli sɔŋ ma na ti doli lala soli maa ti ku gula ti ku gula yuŋ yi zibi zaŋ chaŋ kaman 12 bee 1 ka ti zaŋ o yi n-zaŋ o chaŋ ti sɔɣi ka labina. Binshɛɣu beni so so yɛn buɣim ti mini o damli bee wula? Di gbaai ma. Masani ni ʒiya maa, n na bi zaŋ binshɛɣu niŋdi o maa puuni. N ni kpɛna ti lihi n vihi luɣili kam bi nya binshɛɣu. Tɔ! Ŋ-ŋɔ ka ti niŋ Naawuni zuɣu ka yɛli bihi yɛn paagi a. N dihi tab ni so bi nya yɛbu. So bi nya ti. Wula a chɛ ka yɛli boli bala A nyɛla binshɛɣu yɛn bi nya. Yɛm ne ka gbaagi o zuɣu. Ku ʒila kpɛ ŋɔ ka musulima yina nti chɛ gbaagi o zuɣu. N kpɛm duu maa ni. Nir paɣa kpɛm o ku tooi lan kpe o sani. M bi bo o, Masa pun yɛla yɛm bi bo. O yi dandi kpɛma. Naa su ti Naawuni. Watchman mo, watchman yarmo. Asawaba. LS 21. The man house number mbala. Sube tu kwa na sube tu kwa, sube tu kwa. Yeke Besa na ke kolor. Samakusi. Wula. Hein? Wula. Wula. 5 minutes. Aba! Gwanga, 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 gwanga. Ukoko war. No. Kona urazo. Uzoaya. Oh. Uzo to yisefo. Hey! Njavara. Area njavara. Wawe pansula lafe Wawe. Anda dima vishe mu ma. Onku javara. Pansula dina tere yele kura. Wala. Ya ma bole tahana. Ndi bora la ka che kana ti. Ar bora la are. Dan nema. Dan nema. Kada da biarfa dan nema gba de meleka nya. Di paso kala. De sante paga gba. Wawe pansula di yala. Ala ka bo. Nero kunye. Kama 50 city. Nera nang bella samlela. Kaya area pansolo. Ino we mana kane. So so cha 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 di dapsa kanye la arna tata. Kaya maula. Mpo na ususu wo zara yina telehema. Anyo. Wawe pansolo. Shush. Okay, no problem. Man yela buto. Marzo ka bon ma one way ma. You know. But mala some pieces zala. Ma mi this time around. No money, no honey. Ka mbe chang she ka yan. First, mboar na bobble ma. Ntum tban twek nang ma. An file. One na be. Two. Kan boara na tuma keys. To akun nang malenta. Do so asa ya. Kan mejila ma. So ama nso to service shin she biar ma nku to twek. Twek ma na nku to. Twek ma no problem. Mani me. Teacher ma. I'll add you more than no 5 million. To zantama. Hey. Papa wa tampa na tampa tafsoya. Zo date nya date this time. Eh, zo 1st January 2020. Wow! Zuɣu date nyɛ 1st June 2020? Hey! Then I don't start to twerking because 2026 March ka mi woman salary. So that mi woman can ta laɣiri maa. Let's oh! Teacher. This girl, you get crazy. General February March. This girl, you crazy. You don't know my name. Oh. My name be Area Mama. My name be Area Mama, eh? This girl, you don't know me, eh? Area Mama be my name. Something come on. Now so I think that you show it up torchlights. From one. My name be Area Mama. Something I can check up and I've been going to Something. You don't know me. I be down girl. My year shut and down man who just to take Area Mama. You understand? Why you in my fire, man? Until pam. Ngwala yiya, ngwala bachi. Absang litima, animbili yanya yaka. Ma.